kayak gini ya dimsumnya. Tuh. Nah, ini buat cemilan aku, guys. Ya udah. Kita pindahin ke tempatnya ya. Ada suntuk giginya. Padahal ini aku udah di rumah, kenapa pakai suntuk gigi? Nah, kita pakai alat ini. Ini setelah ditaruh di adahnya, ini udah langsung sama sambelnya ya. Tuh. Nah, sekarang bagian mukbangnya ya. Pasti enak. Gak panas, kenapa di